uks polnud lukus ja me sisenesime . tuba , mis oli suur , kahe inimese number , polnud hõivatud , kõikjal lebas üsna märgatav tolmukiht ja mu tundlik sõber tegi iseloomuliku grimassi , tõmmates sõrmega üle ristküliku kujulise laua akna lähedal . toa koristamine jätab küll soovida , märkis ta kuivalt . ta vaatas mõtlikult aineti aknast välja , näis olevat süngesse mõtiskellu langenud . noh , nõudsin ma kannatamatult , milleks me siia tulime ? Poirou võpatas . oo oh jaa , vabandust , mon ami , ma tahtsin näha , kas uks on tõesti siitpoolt ka riivis . noh , on ja riivis , märkisin ma alles heitnud pilgu uksele , mis eraldas meid toast , kus me äsja olime lahkunud . Poirou noogutas mõttesse vajunult , näis , et ta peab millegi üle kõvasti aru . no ja mis tähtsust seal üldse on , jätkasin mina , juhtum on ju lõpetatud muidugi oleks parem , kui teil oleks õnnestunud rohkem välja paista , aga see oli niisugune juhtum , mida isegi see härra peastinspektor poleks saanud valesti mõista . Poirot raputas pead . see juhtum ei ole lõpetatud , mu sõber . seda ei lõpetata enne , kui me teada saame , kes need pärlid varastas . noh , toatüdruk ju varastas , aga miks te nii arvate ? miks ? noh , hakkasin ma kokutama . Need leiti üles ja tegelikult tema madratsist . ja , ja, ja , ja muidugi , täritas Poirot kannatamatult . aga need polnud pärlid . mis asja ? tühi paljas imitatsioon , mõna nii . see uudis lõi mul hinge kinni . Poirot naeratas tüünelt . meie hea inspektor ei tea ju ühetest ilmselt midagi , aga küllap varsti tõuseb lärm . Lähme hüüatasin mina ja võtsin tal käe vahelist kinni . kuhu ? me peame sellest hobantsenidele kohe rääkima . mina arvan , et ei pea , aga see vaene naine ju . no kuulge , see vaene naine , nagu teie teda nimetasite , veedab palju rahulikuma aja uskudes , et tema pärlid on täiesti ohutuskohas . aga varas võib seni päris pärlitega ära põgeneda . nagu alati mu sõber , pole te jälle asju läbi mõelnud ? kus te teate , et need pärlid , mis missis nii hoolikalt luku taha pani , olid ehtsad ja tegelik röövimine ei toimunud juba ammu mingil palju varasemal ajal . oh , sõna siin täielikus hämmingus , just nimelt , ütles Poirot särades , alustame otsast . ta läks toast välja , peatus hetkeks otse kui midagi vaagides sammus siis koridori lõppu ja jäi seisma ühe väikese ukse juures , kuhu olid kogunenud kõrgemalt lugupeetud klientide toateenijad ja toapoisid . ilmnes , et meid huvitav toateenija oli seal väikese vastuvõtu korraldanud ja jutustas parajasti oma äsjastest kogemustest tänulikule kuulajaskonnale . ta vakatas poolelt lauselt , Poirot kummardas oma tavalise viisakusega palun vabandust , et ma teid segan , aga ma oleksin väga tänulik , kui te Mister Opalseni toa ukse lukust lahti keeraksite . naine tuli meiega meelsasti kaasa . Mister Opelseni tuba asus koridori teises küljes , selle uks oli kohakuti tema abikaasa toa uksega . toateenija keeras selle oma lukust lahti ja me astusime sisse . kui teenija valmistus lahkuma , pidas poa rooda kinni üks hetk , kas te olete mister Opalseni asjade hulgast niisugust kaarti näinud ? ta sirutas teenijale ühe väikese läikiva valge kaardikese . tüdruk võttis kaardi kätte ja uuris seda hoolikalt . ei söör , mina küll ei ole , aga toapoisid käivad härraste tubades kindlasti rohkem . selge , tänan . Poirot võttis kaardi uuesti enda kätte , naine lahkus poirot mõtles natuke ning noogutas siis lühidalt ja järsult . palun helistage , kell hästi . kolm korda toapoisile . ma kuulutasin täis ahnet uudishimu . poirot oli vahepeal prügikorvi põrandale tühjendanud ja kontrollis nüüd kärmelt selle sisu . mõne hetke pärast ilmus toapois . poirot esitas talle sama küsimuse ja ulatas sama kaardi , ent vastus oli sama toapoiss polnud niisugust kaarti , mis ta oboltseni esemete hulgas kunagi näinud . Poirot tänas teda ja toapoiss lahkus , mõneti vastumeelselt , heitnud küsiva pilgu ümber kallatud prügikorvile ja prahile põrandal . ilmselt ei jäänud tal kuulmata Poirot mõtlik märkus , kui too paberitükk uuesti korvi toppis . Kalle Kee oli hästi kindlustatud . Poirot , hüüatasin mina . ma sain aru ei saanud te midagi aru , monamii , vastas ta nagu tavaliselt . uskumatu , aga nii see on . Lähme tagasi oma tubadesse . toas hakkas Poirot minu ülimaks imestuseks kiiresti riideid vahetama . ma sõidan täna õhtul Londonisse , seletas ta . see on hädavajalik . miks ? absoluutselt hädavajalik . tõeline töö , ajude töö . ah , need vaprad väikesed , halid ragukesed on tehtud . ma lähen nüüd kinnitust otsima ja ma leian selle , här küll , poerood ei ole võimalik tüssata . küll teil on ikka ühel päeval kõrgelt kukkuda , tähendasin mina , tundes tema edevuse vastu kerget tülgastust . ma palun teid , mõlema järgi vihastage , kas ma võin teilt üht teenet paluda meie sõpruse nimel ? loomulikult vastasin innukalt , tundes oma pahuruse pärast veidi häbi . milles see seisneb ? kuub , mis ma just seljast ära võtsin , selle varrukas , harjakese palun puhtaks , näete , sinna natuke valget puudrit sattunud . Te kahtlemata märkasite , kui ma sõrmega mööda teda tualettlaua sahtlit libistasin . ei , ma ei märganud seda . no siis oleksite pidanud minu tegevust jälgima , mu sõber . ma tahtsin natukene sõrmega seda puudrit võtta , aga olin natuke liiga elevil ja määrasin sellega oma varruk ära mu tegevuses puudub meetod ja see on tõesti taunitav , täiesti vastuolus kõikide mu põhimõtetega . mis puuder see siis oli , uurisin ma , Poirot põhimõtete vastu huvi ilmutamata . no igatahes mitte mürk , vastas Poirot silmades ärates . ma lausa näen , kuidas teie kujutlusvõime muudkui kasvab . ma ütleksin , et see on kriit . kriit ? mööblimeistrid kasutavad seda selleks , et sahtlid paremini liiguks . ma puhkesin naerma , te vana kavalpea , ma arvasin , et te tulete millegi põnevaga ikka välja . nägemist mõneviisi , ma siis lendan . uks tema järel sulgus , näol pooleldi irooniline ja pooleldi kiindumust välja näratus , võtsin kuue ja hakkasin selle varrukad puhtaks harjama järgmisel hommikul , saamata Poirot mingeid teateid , läksin välja jalutama , kohtasin mõningaid vanu sõpru , lõunatasin koos nendega nende hotellis . õhtupoolikul läksime autoga sõitma . katkileinud rattakumm pidas meid väga kinni ja kell oli juba kaheksa läbi , kui ma lõpuks Grand Metropolitani tagasi jõudsin . esimene vaatepilt , mis mulle seal avanes , oli Poirot kes näis opoltsenide vahel seistes tavalisest veelgi pisev . Mon amie , hästings , hõikas ta ja rutas mulle vastu . emake mind , mu sõber , kõik läks nii suurepäraselt . Õnneks oli seekord embus üksnes piltlik kujund , mitte selline , nagu Poirot tavaliselt selle all silmas peab . kas te tahate öelda , et alustasin mina ? minu meelest on meie poiroo lausa võrratu , teatas missis Obalsen naeratades üle terve oma ümmarguse näo . kas ma ei öelnud sulle , et , et kui tema mu pärleid tagasi ei saa , siis ei suuda seda keegi . ütlesid kullaki , ütlesid ja sul oli õigus . vaatasin abitult poiroo poole ning poiroo vastas mu pilgule mu sõber hästnik sõljub ikka veel kuskil pilve peal , nagu teil Inglismaal öeldakse , võtke istet ja ma jutustan teile kogu loo , mis nüüd nii õnnelikult läbi on . läbi ? jah , nad on arreteeritud . kes on arreteeritud ? toateenija ja toapoiss muidugi . Te ei kahtlustanudki , isegi minu vihje peale sellest kriidist no te ütlesite , et seda kasutavad tavaliselt mööblimeistrid . muidugi kasutavad , et sahtleid kergemini libisema panna . keegi tahtis , et see sahtel libiseks sisse ja välja täiesti käratult . kes see võiks olla ? nähtavasti ainult toateenija . plaan on nii lihtne , et see ei torganud kohe silma , isegi herk küll poaroole mitte . kuulake , kuidas seda kõike tehti . toapoiss on kõrval olevas tühjas toas ootamas prantslannast toatüdruk lahkub toast , toateenija tõmbab välk kiirelt sahtli lahti , võtab ehte laeka välja , lükkab uksel riivi eest ja annab laeka toapoisi kätte . toapoiss avab selle duplikaat võtmega , mis ta on endale hankinud , võtab kaelakee välja ning jääb taas ootama . Celestin lahkub toast veel kord , viuhti , laegas antakse välk kiirelt üle ning pannakse sahtlisse tagasi . Madame tuleb tuppa , pargus avastatakse toateenija nõuab üsna suure õiglase meelepahaga , et ta läbi otsitaks ja lahkub ilma ainsagi plekita oma mainel . pärlike imitatsiooni , mille nad varem hankisid , on toateenija hommikul prantslannast toadelukku voodisse peitnud . meistritükk , kas pole ? aga miks te Londonisse sõitsite ? kas te teda kaarti mäletate no, ? loomulikult see hämmastas mind ja hämmastab praegugi , ma arvasin , jäin minister Opelseni poole vaadates delikaatselt vait poirot naeris südamlikult . see oli tavaline valge leht , toapoisi jaoks . see kaart on erilise spetsiaalse pinnaga sõrmejälgede võtmiseks . Läksin otsejoones Kortlandi jaardi , küsisin meie vana sõpra inspektor Tšapi ja ladusin kõik faktid talle välja . nagu ma kahtlustasin , osutuski , et need sõrmejäljed pärinemad kahelt kuulsalt juveelivargalt , keda on juba mõnda aega taga otsitud japp tuli koos minuga siia , vargad arreteeriti ja pärlikee avastati toapoisi esemete hulgast . nutikas paar , kuid nelja ei meetodist puudu . hästniks , kas ma pole teile vähemalt kolmkümmend kuus korda rääkinud , et ilma meetodita vähemalt kolmkümmend kuus tuhat korda katkestasid mina . aga kus nende nii-öelda meetod siis kokku varises ? mu sõber kui keegi endale toapoisi või toateenija koha võtab , siis see on kahtlemata hea plaan , aga ta ei tohi oma tööd unarusse jätta . Nad jätsid sealt tühjast toast tolmu pühkimata ja kui mees selle laeka seal väikesele lauale asetas , jättis see tolmu sisse neelinurkse laigu . ja , ja , ja ma mäletan , hüüatasin mina . enne seda ei teadnud ma midagi ja siis sain kõigest aru . järgnes hetkeline vaikus . ja mina sain oma pärlid tagasi , lausus , mis siis , nagu Kreeka koor . tore , sõnasin mina , aga ma sööksin nüüd meelsasti õhtust . tuli minuga kaasa . see peaks teile küll palju kuulsust tooma , tähendasin ma . no kui pealegi , ütles kurat , tšäpp ja kohalik inspektor jagavad selle au kenasti omavahel ära , aga ta patsutas tasku peale mul on siin tšekk , mis te , mis te nüüd ütlete mulle nii , see nädalalõpp pole päris plaanipäraselt kulgenud , ehk tuleks siia järgmisel nädalalõpul tagasi ja seekord minu arvel .